elbow. Head, shoulder, elbow. Alam nyo na ha. Alam niya. Pag nakatawan nyo ha. Elbow. Isa na lang. Simple. Mama Joy. Pagkala ko lang para sa inyo. Electric pen! Practice mo naman. Okay, go. Head, elbow, shoulder, shoulder, head, elbow, shoulder, touch! Ang bilis! Shoulder. Lumabas ko na kayo. Head, shoulder, elbow. Head, shoulder, elbow. Oh, alam niyo yung part ng katawan nyo, ha? Alam mo ba? Wala. Pagbigyan. Napanik. Pares mali. Pares. Elbow.